Aman iddren d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid yebɣan ad ḥefḍen akteṛ f ubrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Semmaɣ tameddit-agi ɣef wid i yessawal Lmasiḥ, wid imbuzzɛen deg tmurt n Leqbayel, wiyaḍ deg Fransa. Nniɛma d lɛafya ad ttuketren ɣur-wen. Bdiɣ sslam-iw akkagni, xaṭer meḥsub s imeslayen n Ṛṛasul Buṭrus, imi d-yekteb zik imasaḥiyen imbuzzɛen deg ddunit irkul. Sidna Ɛisa Lmasiḥ issawal-as i Buṭrus ad t-itbeɛ akken ixeddem ɣef rrif n lebḥer, ɛla xaṭer d asgad i yella. Issiwel-as ad yeǧǧ ayen irkul i t-icudden ɣer ddunit, yeɛni icbaken-nni n ṣṣyada. Si ɣef sawen, mačči ad isegged lḥut d iselman, lameɛna ad isegged medden. Iyyaw ad nɣer lwaḥid imeslayen-nni ɣef ayen iḍran seg Inǧil n Matta, tasuret 4, laya 18. Ittwakteb, akken iteddu Sidna Ɛisa ɣef rrif n lebḥer n Ǧellil, iẓra sin watmaten, Semɛun ittusemman Buṭrus d Andrius, gma-s, ḍeggren yiwen ucebbak ɣer lebḥer, lxaṭer nutni d iseggaden iselman. Yenna-yasen: "Tebɛet-iyi, ad ken-rreɣ d iseggaden n yemdanen." Imiren, ǧǧan icebbaken, tebɛen-t. Teslam ddurt iɛeddan acu d lmeɛna n laman. Teslam i ccehda n Buṭrus akken icehhed belli Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, d Mmi-s Ṛebbi. D laman-nni i t-iselken, lxaṭer Ṛebbi iceggeɛ Lmasiḥ ɣer ddunit, ad yefk iman-is d lefdi i ddnubat irkul medden. Mačči kan d nnbi, d argaz lɛali. Teslam akken ittwakteb igad irkul i t-iqeblen, ittak-asen tazmert ad uɣalen d arraw Ṛebbi, yeɛni igad yumnen s yisem-is. Ulac argaz lɛali deg ddunit i izemren annect-agi. Ulac nnbi i ineǧmen ad yefk iman-is d lefdi i ddnubat medden. Ihi, ḥaca ma numen Sidna Ɛisa d ṣṣifa Ṛebbi i d-yusan ad aɣ-ifdu, ad yewqem tifrat gar-aneɣ d Ṛebbi, ara nettusellek. Ma tumnem s Sidna Ɛisa akkagini tura, akken yessiwel i Buṭrus ad yeǧǧ icbaken-is, i ken-yessiwel ad teǧǧem ayen i ken-icekklen ɣer ddunit, ad tekkrem, ad tt-tebɛem. Llan wid ara yessnen ttedkir numiru 103 di tektabt n ttedkir s taqbaylit. Iyyaw, ad s-nini i Sidna Ɛisa s imeslayen-nni nebɣa ad ten-tebɛa. Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, ad ak-tebɛeɣ mkul amkan. Kečč d ameksa ilhan, d ameksa iṣeḥḥan, ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, ɣer Inǧil-ik ad ɛandeɣ, deg-s abrid ad t-afeɣ, dayem ad k-ḥemdeɣ, ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Ur ken-ssineɣ ara akk akken i ken-hedreɣ. Ur ssineɣ ara acu i ken-icudden ɣer ddunit. Ur hedreɣ ara ɣef lsenɛa-nwen. Yiwen acbak-is d tissit n ccrab d ddexxan, imken tella tmeṭṭut ittḥessisen d ssḥur i tt-icekklen. Ula d lɛawayed n tmurt zemren ad aɣ-cekklen iwakken ur nettserriḥ ara ad netbeɛ Sidna Ɛisa s lekmal. I wid akk yebɣan s wul lɛali ad tebɛen Sidna Ɛisa, ɛla xaṭer ḥemmlen-t ɣef ayen yexdem fell-asen, mi yefka iman-is d lefdi i ddnubat-sen, iqqar-awen iḍ-agi: "Ffɣet si gar-asen, ɛezlet iman-nwen, ur ttnalet ara ayen yumsen, dɣa ad ken-qebleɣ." Ɛla xaṭer s nniɛma ay tettuselkem s laman. Ayagi ur d-itekk ara seg-wen, d tikci Ṛebbi. Mačči s lefɛul d lḥasanat, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Win itetten Remḍan deg tmurt n Leqbayel ittuḥeqqer gar wid i s-d-izzin, yerna ad yuɛer lḥal fell-as nezzeh. Lameɛna win itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak, ur ittekkel ara ɣef lefɛul d lḥeqq-is. Ataya acbak ameqqran icekklen wid iḥemmlen Sidna Ɛisa deg tmura inselmen. Yak tecfam ɣef imeslayen-nni n Sidna Ɛisa deg Inǧil mi d-yenna: "Ma yusa-d walbeɛḍ ɣur-i, ur iḥemmel ara akteṛ n baba-s, yemma-s, tmeṭṭut-is, arraw-is, atmaten-is, d yessetma-s, ur yezmir ara ad yili d ṭṭaleb-iw. Yiwen wass, Buṭrus yenna-as i Sidna Ɛisa: "Ataya neǧǧa irkul ad k-netbeɛ, acu ihi ara nesɛu?" Ɛisa iǧaweb yenna-yas: "Win iǧǧan ɣef ddemma n yisem-iw ixxamen-is, neɣ atmaten-is, neɣ yessetma-s, neɣ baba-s, neɣ yemma-s, neɣ tameṭṭut-is, neɣ warraw-is, neɣ igran-is, ad iqbel ad tefti ɣef 100, ad iwret tudert n dayem." Yenna-d diɣen Sidna Ɛisa: "Ur ttɣilet ara usiɣ-d ad ceggɛeɣ lɛafya ɣef lqaɛa. Ur d-usiɣ ara ad awiɣ lɛafya, lameɛna d ajenwi. Usiɣ-d ad uqmeɣ lferq gar bunadem d baba-s, gar yelli-s d yemma-s, gar tislit d temɣart-is. Iɛdawen n bunadem ad ilin d at uxxam-is." D tidet, akken i yella lḥal deg tmurt n Leqbayel, yak? Lameɛna Sidna Ɛisa ur iḥebbes ara din. Yenna-d: "Win iḥemmlen ayla-s deg ddunit, ur yuklal ara. Win yufan tudert-is, ad as-truḥ. Lameɛna win iwumi ara truḥ tudert-is ɣef ddemma-w, ad tt-yaf." Acu ara tinim tura i Sidna Ɛisa ifkan kulci iwakken ad ken-isellek? Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, yid-k ad dduɣ lweɛrat, yid-k deg lxirat, ula deg leḥcmat, ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, ad lḥuɣ di tidet s lekmal, ama deg wawal, ama deg lecɣal, ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Imken llan wid yettḥessisen yeqqaren: "Ur nezmir ara ad netbeɛ Sidna Ɛisa, yewɛer bezzaf. Ulamek i ad t-tebɛeɣ akken ilaqen dagi deg tmurt." Yella yiwen ilemẓi zik yellan am kunwi, yusa-d ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Ccix lɛali, acu i yessefken ad xedmeɣ iwakken ara wteɣ tudert n dayem?" Ɛisa iǧaweb, yenna-yas: "Acu ɣef i teqqareḍ lɛali? Ur illi yiwen lɛali ala Ṛebbi weḥd-s. Tessneḍ lumuṛ, yak? Ur tneqqeḍ ara, ur tzennuḍ ara, ur tettakreḍ ara, ur teqqareḍ ara ccehda n zzur, ur teṭṭuruḍ ara ula yiwen, kaber baba-k d yemma-k." Iǧaweb-it: "A Ccix, leḥwayeǧ-nni irkul tebɛeɣ-tent si temẓi-inu." Imi t-ixezzer Sidna Ɛisa iḥemmel-it. Yenna-yas: "Tura, tbeɛ-iyi." Ɛni tḥesbem Sidna Ɛisa ur ifehhem ara acḥal i yewɛer fell-awen ad t-tebɛem s lekmal gar wid i ken-d-izzin? Iḥemmel-iken akken i iḥemmel ilemẓi-nni, ifehhem kullec. Qqareɣ-awen, meyyzet lqiymat-nwen uqbel ara tilim am ilemẓi-nni iruḥen s lḥazen, iǧǧa Sidna Ɛisa, alaxaṭer yufa abrid-is yewɛer bezzaf fell-as. Mmektimt-d ayen ifka Sidna Ɛisa fell-awen. Iǧǧa lkursi n baba-s iwakken ad aɣ-imel lmaḥiba-s. Ifka tamgerṭ-is d lefdi iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Acu yenfɛen i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul, ma truḥ-as terwiḥt-is? Acu ara tǧawbem kunwi i Sidna Ɛisa iḍ-agi? Akken i ken-d-iqqar: "Ǧǧet icebbaken-nwen, ǧǧet ayen i ken-icekklen ɣer ddunit, tebɛet-iyi." Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, fell-ak dayem ad ttekleɣ, kul ḥedd ad ḥemmleɣ, f umeɣbun ad ḥunneɣ, ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Yiwen wass, Ɛisa yewwi yid-s Buṭrus, Yaqub d Yeḥya, gma-s, yewwi-ten weḥd-sen sufella n yiwen udrar ɛlayen. Tettubeddel ṣṣifa-s zdat-sen. Udem-is iceɛceɛ am yiṭij, leḥwayeǧ-is uɣalent mellulit am tafat. Atnaya Musa d Ilya ḍehren-asen, hedren yid-s. Buṭrus ibda awal, yenna-yas i Ɛisa: "A Sidi, yelha-yaɣ ad nili dagi. Ma tebɣiḍ ad uqmeɣ dagi tlata iɛecciwen, yiwen i kečč, yiwen i Musa, yiwen i Ilya." Akken i t-mazal ihedder, iɣumm-iten yiwen usigna ilemɛan. Ataya yeffeɣ-d ṣṣut seg usigna i d-iqqaren imeslayen-agi: "Wagi d mmi ameɛzuz, deg-s ay ufiɣ lefṛaḥ-iw irkul. Smeḥset-as." Mi slan ṭṭulba-s i ṣṣut-nni, ɣlin f udmawen-nsen, ikcem-iten lxuf ameqqran. Lameɛna Ɛisa iqreb ɣur-sen, innul-iten, inna-yasen: "Kkret fell-awen, ur ttaggadet ara." Refden s wallen-nsen, ur walin ḥedd, ala Sidna Ɛisa weḥd-s. Akken i d-ṣubben seg udrar, mi d-wwḍen ɣer lɣaci, yusa-d yiwen n bunadem yeɣli ɣef tigecrar-is, yeḥka akken mmi-s d amejnun, iɛetben nezzeh. Kunwi ay atmaten d yessetma deg Sidna Ɛisa, tellam cwiya am Buṭrus, Yaqub d Yeḥya. Iḍher-awen Sidna Ɛisa, amzun teslam i ṣṣut Ṛebbi i awen-ixebbren belli d netta weḥd-s ay d abrid n tidet. Tesmeḥsem-as, ldin wallen-nwen. Teẓram gar lenbiya, ala Sidna Ɛisa weḥd-s i yesɛan tazmert ad ken-isellek. Tameddit-agi, deg 4 n ssaɛa, nennejmaɛ s Sidna Ɛisa am ṭṭulba-s-nni zik deg udrar. Imken am Buṭrus, tferḥem. Tebɣam ad tilim dima deg lḥala-agi, ad tesɛeddim lweqt lɛali d Ssid-nwen. Innul-iken iḍ-agi, iqqar-awen: "Kkret fell-awen, ur ttaggadet ara. Ṣubbet seg udrar-agi ilemɛan. Ffɣet ɣer wid i ken-d-izzin, alaxaṭer ḥwaǧen-ken." Sidna Ɛisa d ṭṭulba-s ṣubben ɣer luḍa, ufan argaz yesɛan aɣilif ameqqran, alaxaṭer mmi-s d amejnun. Llan wid i ken-d-izzin, ittwaɣen s lejnun, wiyaḍ iɣelben, iɣleb-iten cciṭan. Ur sɛan ara awaḥi-nni ay tesɛam kunwi. Ur ẓran ara mačči d lenbiya, lameɛna ala d Sidna Ɛisa weḥd-s i izemren ad ten-isellek. Ssid-nwen isiwel-iken iḍ-agi ad teǧǧem icbaken-nwen, ad teǧǧem ayen i ken-icudden, i ken-icekklen, ad tekkrem ad tessegdem imdanen, ad ten-tesfehmem ala d Sidna Ɛisa weḥd-s i izemren ad ten-isellek. Ssid-nwen ittkel fell-awen ad tilim d inigan-is dinna gar wat tmurt-nwen. Acu ara tǧawbem iḍ-agi? Nefṛeḥ nezzeh imi i aɣ-d-ifka Ṛebbi nnuba-agi i lmumnin n Sidna Ɛisa, i wakken ara neḥfeḍ s tdukli akteṛ ɣef umsellek-nneɣ iǧehden. Ḥessiset kul ssebt ɣef lweqt-agi, ɣef onde moyenne 205 mètres. Nezmer ad awen-nceggeɛ tektabin n wawal Ṛebbi, ara awen-yesfehmen akteṛ ɣef ubrid n Lmasiḥ. Ihi, ketbet-aɣ i ladres-agi. Aman iddren. Boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, nnuba Aman iddren. Tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Tella diɣen nnuba lexbar n lxir yettilin deg wass n lǧemɛa ɣef 9:15 deg yiḍ deg Lezzayer, ɣef 10:15 deg Fransa. Meḥsub ɣef lweqt-agi. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Ad ibarek awal-is i wulawen-nwen. Beslama.